Skrawek nieba jaśniał blaskiem, zdominował świat błękitem. Wiatr rozwiewał chmury właśnie, barwiąc słowa malachitem. 2 latawce zatańczyły, śnieżną bielą wśród obłoków. Niczym w bajce wątek biły, przyszłość dzieląc krok po kroku. Te 2 żagle wciąż napięte, aż po brzegi marzeniami. Znikły nagle pochłonięte, już na wieki obłokami. Nad chmurami gdzieś latają, tam gdzie wzrok ich nie dosięga. Wraz z gwiazdami się starają,